Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Mister Siga di sini di bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah, rahmah, maghfirah, dan ampunan. Kaum muslimin, kaum muslimat di mana pun Anda berada saat ini yang dirahmati Allah, dan sahabat-sahabat Siga, sahabat-sahabat Gacor yang sangat Mister Siga sayangi. Di kajian Ramadan ini, kita tetap mengangkat tema tentang gerakan cinta kepada orang tua yang kita singkat Gacor, gerakan cinta kepada orang tua. Nah, itu. Seperti apa kecintaan kita kepada bulan suci Ramadan yang kita tunggu-tunggu tiap tahun, bersemangat menunggu bulan suci Ramadan ini. Ya, kalau membangkitakan gairah beribadah di bulan suci Ramadan ini. Ibaratnya tuh orang Islam tuh ini pang bulan nang raminya orang Islam tuh beribadah tuh kelihatan banar. Masigit-masigit hibak. Tuha anum kakanakan nih rami inya ke masigitan di bulan puasa ini tuh, semangat tinggi untuk beribadah, untuk mencari keberkahan bulan suci Ramadan ini. Nah, itu. Tapi kita jangan lupa ada keberkahan lagi yang paling hakiki banar. Keberkahan yang paling hak banar yaitu keberkahan dari kedua orang tua kita. Karena apa? Karena orang tua ini adalah kejahirannya Allah Ta'ala. Handak melihat nang jahirnya Allah Ta'ala itu, nang menciptakan kita, nang membuat kita ada di muka bumi ini adalah kedua orang tua kita. Hasil dari kasih sayang kedua orang tua kita. Inya bakasih sayang laki bini, malahirakan kita, maadaakan kita, dan kita pun disayanginya. Disayanginya banar. Mulai kita dalam kandungan kuitan kita tuh liwar sayangnya tuh pang. Sampai kita lahir, sampai kita balita, mulai ganal, sampai kita dewasa. Maka itu jar urang kasih sayang orang tua tuh kada batas. Tapi kasih sayang anak ada batasnya. Kawitan tuh, orang tua kita tuh laki bini kawa maurus anak 10. Tapi anak 10 orang anak nih nah belum tentu kawa maurus dua ikung kawitan. Betunjulan kaya urang, bahirian maurus kawitan ini. Kenapakah? Modelnya tuh atau keadaannya tuh mun sudah kita bakaluarga tuh rasa cinta kita tuh kurang banar dua kawitan, faktor kada takumpul lagi kah, faktor kita sibuk lawan urusan kita kah, faktor kasasayangan lawan anak kita kah, hilang perasaan itu. Maka itu di gerakan cinta kepada orang tua Gacor ini kita bangkitkan lagi perasaan itu, kita kembalikan ke perasaan itu. Tujuannya acara ini nih supaya apa? Supaya kita tuh mendapatkan keberkahan bujur. Jangan, bagus aja pang kita minta berkah lawan si A, lawan si B, ke guru ini, bagus aja. Cuma bagus lagi kalau kita minta berkah lawan kawitan kita, minta doa kawitan kita, minta sangka-sangka baik dari kawitan kita. Karena kawitan kita nih derajatnya mulia banar, melebihi derajat wali Allah kan. Tapi realitanya di lapangan orang tua tuh pina nasibnya tuh kada taurus. Nang kita bicarakan nih orang tua, orang tua nang secara kehidupannya kada tapi mampu, secara kesehatan pina sakit-sakitan, pendidikannya kurang bagus, anaknya nyaman-nyaman tapi tabangkalai. Tapi banyak banar orang nang babakti di muka bumi ini, kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah. Tapi banyak jua nang belum menggawi babakti. Nah, maka itu kita bangkitkan gerakan ini. Supaya apa? Karena orang tua, orang tua kena memberi kasihan banar kalau sampai telantar. Memberi kasihan dipandang urang, sidin kasihan anak purun banar. Mengecewakan jar urang tuh Tuhan. Mengecewakan hati sidin tuh mengecewakan Tuhan. Nah, itu. Jadi kita ini babakti apa nang kita gawi pulang. Nah, ini penting jua babakti. Nang dibaktiakan apa? Nang nyaman kita nih bertahap aja naiknya. Nang kawa digawi. Kena ada nang kawa menggawi dua kebaktian jenisnya. Tapi terus menerus istiqomah. Ada yang tiga, ada yang ganal kebaktiannya nilainya. Semakin bagus, semakin nilai barakahnya itu semakin ganal, semakin ganal nang kita baktiakan. Ini kita membaktiakan itu, nang perlu banar jua alat-alat kebersihan sidin. Itu tuh penting banar, sikat gigi, odol maodol, jar urang tuh sabun manyabun, banyu sabun tapasan sidin. Ini kita kada peduli baju kita harum, babau harum, baapa, nyaman kita sebagai anak. Nah, kada kisah lagi baju, balaundry kawitan kita baju, naudzubillah, naudzubillah, summa naudzubillah. Kucil. Han. Jadi kita tukarakan sabun sidin kalau pina sidin kada kawa manukar. Kita suplai setiap minggu kah kita mengirim sabun menyabun hagan supaya awak sidin harum. Besampo sidin mandi, kita becatok rambut, nah ke salon nang paling bagus. Kawitan kita tahalang tabujur rambutnya. Kucil. Dahulu kita waktu kakanakan disuruhi sidin, dimandii, diharumi sidin, saapa kawa sidin digawi sidin. Ketika sidin tuha, sidin kada kawa nukar lagi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Anaknya kada peduli. Hah? Kucil. Kada muda itu dilihat itu tuh muda kada kaya urang. Pokoknya kaya menderita banar tuh pang. Lusuh aja urang. Kadada kehormatan urang memandang kuitan kita tuh lagi. Ngarannya aja kucil lusuh. Han, anaknya nyaman-nyaman, cucunya nyaman-nyaman, lusuh kuitan kita. Nah, itu kalau kita tuh nah mengecewakan sidin lalu sidin sakit hati, mana aku nyaman-nyamannya aja sidin hidup. Bagus-bagus bajunya, rapi, harum, aku jar sidin nang kaya ini, baju kumah, jangan begosok apa segala macam. Nah, itu kalau kita terjadi kepada kita, kaya apa jua karmanya kaya urang tuh, kabalikannya kaina, sebab akibatnya kita mentalantarakan kawitan kita. Kita tuh dipandang urang lusuh, kumah, kadada harganya, kaya apa jua di gawian kita kada dihargai urang, di kantor kada dihargai urang, di sekolahan kada dihargai urang, di kampus kada dihargai urang, di instansi manapun kita kada dihargai urang. Dipandang urang kita lusuh, kucil, demplek, semek aja urang dipandang urang kan. Nang kaya apa jua perasaan nang kaya itu jua kalau kita melihat kawitan kita tuh kondisinya nang kaya itu. Nah, jadi nang kita baktiakan ini bagi kawitan-kawitan nang kada mampu. Kita bicarakan mun kawitan nang mampu, nang sugih, nang kaya raya, kada masalah. Ini yang urang nang kada mampu, nang perlu perhatian kita sebagai anak. Nah, itu jadi supaya kawitan kita nih kada lusuh, jadi bagus tuh kita suplai setiap minggu kah, setiap bulan kah peralatan untuk kebersihan sidin, untuk gosok gigi odol-odol sidin, sabun-sabun mandi sidin, sabun tapasan sidin, sampo, sampo harum, nang kaya apa kita memperlakuakan anak-anak kita, nang kaya apa sidin jua bahari memperlakuakan anak kita, harum awak kita. Sidin tuha kada kawa begawi lagi, kita perlakuakan jua kaya itu, niscaya kita akan harum dipandang oleh umat manusia dimanapun, dan Allah Ta'ala pun akan memandang sayang, diharumakan Allah Ta'ala kita, nyaman urang memandang kita, katuju urang memandang kita. Nah, itu kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, itu pulang bahasan yang kita angkat hari ini. Mudah-mudahan banyak kita buat pemilihan untuk berbakti, jadi kita kawa memilih, jadi kita kadada alasan untuk kada berbakti lagi. Kan? Dari nang hal yang kecil-kecil kita tingkatkan tahap demi tahap, hari demi hari, kaya taganal kebaktiannya, kaya yang tabagus lagi kebaktiannya. Jadi nilai karomah, nilai ibadah, nilai pahalanya pun akan meningkat jua kalau semakin ganal nang kita kawa lakuakan. Jadi banyak aja kalau kita handak berbakti itu kadada alasan, banyak pilihan nang kawa digawi. Secara istiqomah berbakti itu jangan sekali-sekali aja. Hari ini aja umpama nukarakan sabun odol, mbah itu kada lagi, jangan. Itu kan kebutuhan nang berkelangsungan selama kawitan kita hidup. Nah, itu kawitan kita kada kawa nukar lagi, jadi kita penyuplainya. Nah, niscaya jua kita akan harum dipandang urang, wangi kita dicium urang, katuju urang melihat kita, kaya kambang kaya urang tuh, bersinar urang memandang kita karena kita membuat kawitan kita nyaman secara penampilan, secara awak, secara pakaian. Nah, itu mudah-mudahan derajat kita diangkat lewat bulan puasa yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan derajat kita diangkat, kita terketuk pintu hati untuk menyayangi kawitan kita. Gerakan gacor ini kita akan terus laksanakan, kita akan terus jalanakan setelah puasa ini sampai jar urang kawitan kita ni tiada. Nah, itu. Ini kawitan nang ada, nang sakit, karena kita ada berbicara kawitan nang sugih, kawitan nang dalam keadaan kondisi yang kritis, ibaratnya garing banget kaya urang tuh. Nah, ada jua bebaktinya macam-macam. Ada jua bebakti nang ganal-ganal, nang kawa nukarakan alat transportasi buat kawitan, alat maumrohakan kawitan, manaikakan itu yang gana-gana, karena kita bertahap. Ada jua nang kawa jua urang tuh maulahakan rumah bagi kawitan. Ini yang halus-halus, tapi yang kawa kita gawi secara istiqomah, jangan bermusim-musim. Ibaratnya istiqomah. Inya keseriusan kita beribadah ini, keseriusan kita berbuat baik itu secara istiqomahnya tuh dilihat kada bermusim-musiman. Nah, Allah Ta'ala pun akan menyayangi kita secara istiqomah dan kada bermusim-musiman. Mudah-mudahan derajat kita terangkat. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilap Mister Siga mohon maaf. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.